circunvalación de Oporto y hacia allá pues la zona, bueno, de estancia poblacional, de barrios de Oporto, porque en la imagen que se ve ahora no hay ningún edificio histórico, no hay centro.
pero también el Portugal del siglo XIX, el Portugal de la revolución industrial, de los puentes de acero y de las bodegas donde vienen al Reino Unido. Pero vamos a ir a Guimaraes y ahí vamos a ver dónde nació Portugal. Este es, por eso, un destino que nos certifica el modo pleno. Entre la infraestructura de Oporto, infraestructura viaria, digo, esta curiosa pasarela, muchos puentes, esta curiosa pasarela que saca el tráfico sobre el río, apartándolo pues de la ribeira y dejándola libre en este lado, pues para un menor tránsito, para los peatones, para el disfrute más humano. Y atención arriba, donde tenemos un castillo, una torre, un resto de murallas, y en medio de todo ello un bosque, un parque periurbano quizás de Oporto. Y el gran edificio que veis al fondo, pegado al río, fachada de piedra, techo anaranjado, es la Alfandega, la antigua aduana de Oporto, a la entrada de la propia ciudad, recibiendo las embarcaciones que vienen de la calle, vienen del mar, vienen del océano, con mercancías, o despidiendo a las embarcaciones que salen del propio puerto de Oporto. Aquí tenemos una embarcación un poco mayor que esta, San Telmo, patrón de los marineros, Carmen, que allí lo tenemos muy claro en Jerez, pues aquí la embarcación se llama San Telmo, y esa es la Alfandega, la aduana. Es uno de los edificios históricos civiles y vinculados a las actividades marineras, náuticas propias de este Oporto, quizás con apariencia más fluvial que marítima, pero luego está un Oporto en el oeste, que es el de las playas. Oporto llega por ese lado hacia unas playas maravillosas que también pretendemos conocer. Y el logotipo de Sandeman, el hombre de la capa. Referencia de una actividad muy pujante en Oporto, que resulta
resulta tremendamente melancólica y nostálgica para la gente de Jerez, que dejamos que la actividad vinetera como industria tuviera la repercusión en riqueza y en puestos laborales que tuvo durante décadas y décadas, siendo ahora pues un recuerdo en muchos casos, como es el de Sandeman concretamente. Hoy en día hay otras, una gran actividad, pero Sandeman es de las que hicieron y perdieron peso y presencia en el marco del Cherry. Bueno, pues ahora ya vemos al fondo el mosteiro do Cerro do Pinar, vemos el puente de Luis I y por encima justamente cruzando ahora el metro, y asoma ese puente de acero que nos está enseñando de algún modo el final de este recorrido de casi una hora del crucero de los 6 puentes. Abbiamo visto